pavinao io valy mahery koakoatiny araiky tsy magnajaran-defa mafana pavinao io valy mafana pavinao io valy mafana pavinao io valy mafana pavinao io valy tsagatsanga amy tomabily telefôny natsy voly amy kireriny miaraka ny hina prochety telefôny magnena isaka tete anao magniraky sy mba valia mitsanga balika tia. Alors, c'est qui ça? C'est mon cousin qui vient de Marseille. Ah ouais? Et c'est lui qui t'a appelé un soir alors? C'est mon frère. Ah bon? Les deux c'est le même nîmes alors? Mafana pavinao io valy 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 anao tahomony mandeha mipoaka kamaradinasy maro mirokaroka alatsany moramora présentation tsaiky ty mangala zapoyon mon frère mon frère lectera professera agnena koa telefone ai io ai io ai io io ai io préparez-vous, on va danser ensemble.